ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯒꯦ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯌꯦꯁꯥꯌꯥ ꯄꯟꯗꯨꯞ 55 ꯄꯗ 9 ꯑꯃꯁꯨꯡ 10 ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕ ꯋꯥꯈꯟꯗꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯗꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯦꯜꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯕꯦꯜ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯃꯛꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣꯟꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯡꯕꯒꯨꯝꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯡꯉꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯟꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯅꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ 아멘. ngasi numit asida aigi sarmon asigi hiram oina thamjaba adudi ishorna khanba wakhandu aikhoina khande asumna thamjabani nungsiraba marupsing hojik aina pathok chakhraba wahi asida masigi matang asida ishorna haibasi miyoibagi wakhalga mahaki wakhalga manade khenai aduga aikhogi khongchat aikhogi lambi aduga mahaki khongchat mahaki lambi aduga yamna khenai manade haina haibani madu kaya yamna khenabano haina haibabu nongmadonga malemga khenaba gumni haina takpibani aikhoi miyoibagi punsida wakhalna lamba phangdaba karisu tawpham khangdraba matam adugumba matam amamam aikhoina thengnaba yawi aikhoi khudingmaki punsida masi hek thengnaba yaramgani haina ina thajai adugumlaba phibam adudagi aikhoibu ishorna karamna lanthokpigani haina aikhoina khanba yawbani adubu aikhoina khangba yabadi awabase asumna lanthokpiragadi phagani haina aikhoina khanba wakhal aduda ishorna aikhoigi awabadu kokpidabani magi oiba tonganba wakhal tonganba lambi ama mahakna sinbibani madu singadu aikhoida mahakna hanana haidokte karigumba haidoklagadi maku aikhoina thajarudrabasu yare थाजबगी मथौ ताद्रे हाइबसे इन हाइजनिंगबनी अखोइना खंगी इजराइल मचा सिंगदु मौसीने इजिप्तगी पुथोरकवा मतमदा लंबीदा मखोइना लामलबदा मौसीदा चानब पियु हाइना हाइखि मदुदा मौसीना अमुक ईश्वरदा मियामदुगी चाननब पिबियु हाइना हाइजै ईश्वरना इजराइल मचा सिंगदुदा यामना अंगकपा मवंग अमदा मना पिजखि मखोई सिंगदुदा ईश्वरना हाइखि नुमित तरुकनिदि नखोइना चाबा ओकननबा चांगदा पुरगो तरेनि सुबा पथाबा नुमितकी यावना तरुकनि सुबा नुमित अदुदा पुरगो अदुबु तरेनि सुबा पथाबा नुमितदि मनासि फंगलोय युमदा लैदुना पथाबा नुमित सेंगना ngau हाइना सुना हाइखिबनि अदुबु मखोई हाइबा इनखिदे पथाबा नुमितता थोक्तुना मना थिखि अदुबु फंखिदे ईश्वरना नोंगमगी ओकनबा खक्ता खोमजिल्लु पुसिल्लु हाइबदो हेंजिन्ना खोमजिल्लुबदु नोंगालगदि मनादु पुमथादुना नमथिखि बनि मखोइगी मरक्तुदा मिहौ करांबा मीसु मरांग काइना यावरम्मी मिहौ करांबा हाइबसिदि आइगी ओकननबा लैरबसु पेनबा नाइदबा हेंजिन्ना पैसिन्निंगबा हेना खोमजिन्निंगबा हाइबनि जिसुनसु हाइरि हयेंगिदमक वागनु लांगतकनगनु मियोइबगी हिंगबसे मागी लैजरिबा पोचेसिंग अदुदा लैबा नत्ते पृथ्वीसिदा लन पैसिनगनु हाइना हाइरि सेल अमसुंग लन थुम मरांग काइबना थवाइबु कनबा ngamloi हाइना हाइबनि अखोइना खंगी इजराइल मचासिंगना करामदुना हेना खोमजिनदुना हयेंगी निखंदुना थमजिल होबा चिंजाक अदो पुमथादुना नमथिखि अदुना अखोइगी पुंसीदगी करिगुंबा अपुंबा नमथिबगी मनम थोक्लक्लबदी मदुगी मरमदी अदोम ngasi asida hingba natti hayengi dama khallaga langtaknaraga yamna awaba wakhalda adomna hingliba punsini karigumba nang aigi punsida ingthaba harauba leitraba mi atopana noknaba hanthana khanbiba ngangba cheibagi dama awaba ama oiraba madudi nhak ngasi dama penthoklaga ishorda harauba phongdoklaga ngasi asida hingliba नत्ते हयेंगी खल्लगा हिंगलिबनी हयेंग करी ओइगनी करी थोकनी मीना करी हाइगनी मीना करी खनखिनी असुमना खल्लगा हिंगबा पुंसीदी नमथिबा मनम थोकबा ताबनी ngasiगी dama खल्लगा ngarangsu nahakna hingkhibani ngasiगी dama खल्लगा ngarangsu nahakna hingkhibani haibase ngasi aikhoi ningsingba phai
बाइबल असिदा ईश्वरना सिनबा थबक अमगी मतंग दा अखोय येंगसी इजराइल दा अहाब कौबा यामना फत्तबा निंगथौ अमा पालम्मी महाग ईश्वर निंगदबी जेजेबेल कौबी नुपी अमा लुहोंगखी मखोय इमुंग मनुंगसे जादू मंत्र दा थाजबा लाइटिन गी थबकता यामना थाजबा इमुंग मनुंगनी महागना ईश्वर गी माइचौ कयाबु महागना हादहनखिबनी हारिबा निंगथौसिना पानबा मतमदा माइचौ एलाइजासु मतम मदुदा लेरम्मी हारिबा निंगथौगी इमुंग मनुंगसे ईश्वर गी मायुक्ता फत्तबा तौबदा अकीबा यावदबा अंगकपा फंगना तौबनी महाकी वारी असि अहानबा निंगथौरन पंदुब 13 पंदुब 13 असिदा अखोयना उबा फंगबनी बालबु खुरुमननबा हारिबा इमुंग मनुंग असिना तंबीबनी मतम मदुदा मागी तुंग इल्लिबसिंगना खल्ली मदुदी इसिंग नुंगसित असे बाल हारिबा लाइसिगी मखुत्ता लई महागना कंट्रोल तौई हाइना खल्ली हारिबा वफमसि एलाइजाना खंगलबदा महागना नोंगथक्तै येंखतुना ईश्वरदा हाइजै नोंग नत्रगा लिगला तादसनु अदुना इजराइल सिदा चही 3 था 4 रोम नोंग ताखिदे अदुना लैबाक अपुंबदा इकंग थोक्तुना चाक तांगबा थोखि हाइरिबा इकंग थोकबा चाक तांगबा मतम सिदा ईश्वरगी अंगकपा थबक अमा अखोयना उबा फंगी मसि अखोय पुमना मगनदी मसि अखोय पारबनी अदुबु मसिगी मतंगदा अखोयना खंथरिबरा हाइबसे अइना हंगजनिंगबनी हाइरिबा इकंग थोकपा सिदा एलाइजा मफम अमदा लैरम्मी मपुइबुंगना हाइखि मफम असी थादोक्तुना नहाक जेरेफात चलो मफम अदुदा लुखराबी अमा लई अइना मांगोंदा नंगबु पिजे पिथक्ननबा याथंग पीरबनी अहानबा निंगथौरोन 38 की 9 इकंग थोकपा चाक तांगबा मतम असिदा ईश्वरना लाइरबी लुखराबी अमाबु खंदोक्तुना महाकी मनाई ओइरिबा एलाइजाबु पिजे पिथक तौननबा याथंग तौरे हाइना हाइरि अदुना एलाइजाना जेरेफात चत्तुना लुखराबीदुबु उनबदुदा लुखराबी अदुना एलाइजादा हाइबसे अइगी युमदा अरोइबा ओइना चाक चारा अमखक्ता लैरि मदु थोंगदुना चारगा सीरगे खंदुना सिंगसे थिरमलिबनी हाइना हाइखि अखोना खंथनिंगाइदि चानबा लैत्रबा लाइरखरबी लुखराबी अदुगी युमदा ईश्वरना मागी माइचौ अमबु मदुदा थारिबसिनी एलाइजाना नुपीदुदा हाइबसि अहानबदा अइगी चाननबा खरा पुराओ अदुबु लुखराबी अदुनदी अइगिदा करिसु लैत्रे हैना हाइबनी अइगी अरोइबा चाक चारानी मसी चारगा अइ सीरगे हैना तौरिबनी हाइना हाइखिबनी एलाइजाना अइगी हाना थोंगगा पुराओ असुमना हाइबसिदा महाग असे सेल्फिश ओइना उबसु याबनी मसीगी मतंगदा अइना हाइजनिंगबदी ईश्वरना अब्राहमबु कौथोगबा मतमदा अइना बोर पिबीगनी हाइना हाइखि अदुबु ईश्वरगी चांगेंग मतुंग इना अब्राहमना इसाकबु कथोकबा मतम मदुदा ईश्वरना अब्राहमदा हाइखि नंगी अमत्ता ngairaba nacha फावबा इंगोंदा कथोकबा मरमना अइना वासक्तुना हाइरि नंगबु सोइदना बोर पिबीगनी मतंग असिदा अब्राहमबु अहानबगी कौथोकबा मतमदा ईश्वरना हाइखिदबा वासक्तुना हाइबा अदुगा सोइदना हाइबा वही मसी वही अनि असे अमत्ता ngairaba मचानुपादु अब्राहमना कथोकबा मतम असिदा खोइना उबा फंगी मसीगी मतम असिदा ईश्वरना मसामकी मिंग पंदुना वासकी हाइना इब्रियो 13 दा हाइबनी मरमदी मांगोंदगी हेना चावबा कना अमत्ता लैतबगी मरमना मसामकी मिंग पंदुना वासकी हारिबा मफम असिदा इसागना असुम लैरकपसिदा मफम अदुदा अमुक इकंग थोक्तुना चाक तांगखि मदुदा इसागना मफम अदु थादोक्तुना चटलगेना तौखिबनी अदुबु ईश्वरना थिंगदुना इसागना अकंगबा लेक्रक चटलबा मफम अदुदा लौ उदुना मही मरोंग मरांग काइना लोखिबनी मैहोरोन 13 की 12 निंगसिंग मिनबा याबदी हाइबे इनबा हाइबसे मतम पुंबदा बोरगी मसकनी करिगुंबा मतम अमददी ईश्वरना कनागुंबा मी अमबु महाकी मोंग मतौ लमचतना चिंबा करिसु येंगदना करिसु खंदबा मखै बोर पिबिरम्मी जिसुना कनागुंबा अमबु अवाबा अनाबा कोकपीबा मतमदा चरा हेंदुना प्रार्थना तौ हाइबा इल्लु याथंगसिंदु ngagu असुमना अमत्ता हाइखिदे हाइजबा निजबा खुदिंग जिसुना ताबीखिबनी जिसुना थौजानबीबा बोर पिबीरबगी मतुंगददी हाइबा इल्लु
yathang nga u haina tambikhi ishorna asonba singbu khalli apangba singbu khandogi adubu asonba singna asum sonduna leiba apangba singna asum pangduna leiba se maki apamba amadi natte asonba singna su thawai gi oibal lawsing leirakpa se magi apamba ni Elijah bul lukhrabi nupi adu da ishorna tharabada nupi du da chana ba pura u haina Elijah na haiba du da nupi du na chana ba kari su leitre aigi haiba bu chak chara ama khaktani leiba se amatta ngairaba chara du chara ga shirage haina khalli bani adubu nupi aduna Elijah gi haiba induna magi amatta ngairaba chak chara du thongaga Elijah bu pijakhi ashigi matungda Elijah gi yumda lukhrabi adugi yum aduda Elijah na matam kuina cha thakduna leikhi yum du da awat pa leikhi de haina shastra na haibani matang sida ikona khanba yabadi Elijah bu pija pithak tauna na ba ishorna lukhrabi lairabi amabu khandok pasini aikhoigi irakta kana gumba amabu ishorna thaba matamda lairaba cha na ba leitraba yum amada thabi base aikona pamgadra ikang thokduna cha na thakna ba leitraba matamda ishorna aikhoibu karigumba mafam amada imung manung amada thabi ba taragadi aikhoina di ina khunba yum amada thabi ba oramgani haina aikhoina soidna khangani imung manung aduna luna chana tobigani nungaina thamigani haina aikhoina khangani adugumba kari amatta aikhoigi maichau Elijah gi mafam adudadi asigumba kari amata thokide marupsing aikhoina pamba lambi ado ishor gi lambi natte aikhoina wakhal khanba gumna ishorna khanbide ishorna di Elijah gi damakta lairabi lukhrabi amana pija pithak tobina ba khandokkhibani marupsing aikhogi pamjaba adugi matung inna aikhogi wakhal gi matung inna ishorna aikhogi awaba du kokpiroi magi oiba tonganba wakhal magi lambi adu aikhoi mioiba gi wakhal na madu lamba phangdabani aikhogi wakhal magi wakhal ga yam lekhenai magi lambi ado aikhogi lambi natte matam amada ishor gi thogal tawba manai amada ishorna asumna hai nahang aigi achauba singlub ama semgatuna achauba ningna sangama nahangna semgani sagatgani madu hekta badagi ishor gi manai duna lam adugi sel pairaba ina khunba singa mahangna tinaba hawi makhoi sing adu da ishor gi khangan bibadu phongdok to na makhoi gi mateng ado nakoina na makhoi gi mateng ado nakoina na pamba gi mong ado mana phongdogi manai du gi mong ado ishor na uraga ma yamna pende adu mana tawdanaba madu tawdanaba ishor na magi mafam da khanghalle adu ga hai laira basing da paw sandogu makhoi na aibu thaja badu da aina makhoi bu chawkhat hangani bor pipigani makhoi gi kalak patait aduna achauba singlup achauba ningna sangama aina sembigani ishorna khanghaliba sumna chathabadagi ishorgi manai adugi achauba singlup ama sengbatchaba makna ngamkhibani magi wakhal magi lambi ado ishorgi lambi ado aikhoina khangba ngamde aikhoina lamba phangdabani maram asina aikhoigi punsina karisu tofam khangdrabada amamba gumna leiraba matamda aikhoina tawgadabadi ishorgi lambi magi wahaibu aikhoina thajaba sini maram di jisuna hai lambi adu aini lambi amatta leitaba singi damaktadi jisuna lambi ni nangna haifam tofam khangdraba matamda ishor da thajaraga haijaduna tuminna leiba matamda karigumba ishorna nahaki nafamda mahangna tawrakadaba thabak singa da pumna mang haidoklagadi nang aina ishor bu thajabagi darkar oidre ishor di mahaki apamba lambi gi matung inna thabak tawrakani aigi aningba apamba gi matung inna mahakna tawrakloi aikhoi di sukna khakdagi ishor da haijaraga aikhoi leiba tai magu thajaraga aikhoina leiba tai maonda aina lambi du takpi ga doba natte aigi damakta asumna tawbiu asumna oihallu haigadaba natte Jisu Krista gi matam aduda su nupa mana laklaga mahaki machin manauda magi phangpham thokpado yan thokpinanaba haibiu haina haibani maduda Jisuna di hemi oiba aina nakhoigi wayananaba kanana hapage kanana khandokpano haina haikibani Luke 12:13 30 hojiki matam asida mi singasina
ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗ ꯆꯤꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯟꯊꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯃꯄꯨꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯖꯣꯁꯦꯞꯇ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯖꯣꯁꯦꯞꯇ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯉꯁꯤ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯈꯪꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯪꯗ ꯎꯍꯟꯕꯁꯤꯗ ꯃꯊꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯨꯕ ꯆꯩꯕ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯈꯥꯡꯍꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯝꯕ ꯒꯨꯍꯥ ꯑꯃꯗ ꯊꯥꯗꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯒꯨꯍꯥꯗꯒꯤ ꯂꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯣꯜ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯏ ꯃꯗꯨꯗꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯠꯇꯕ ꯃꯔꯥꯜ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯊꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯪꯐꯥꯎꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯖꯣꯁꯦꯞꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯥꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯖꯣꯁꯦꯞꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯃꯁꯤꯗ ꯖꯣꯁꯦꯞꯄꯨ ꯑꯃꯝꯕ ꯒꯨꯍꯥꯗ ꯊꯥꯗꯈꯤꯕꯗꯣ ꯏꯪꯂꯤꯁꯇꯗꯤ ꯒꯨꯍꯥꯗꯣ ꯄꯤꯠ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ PIT ꯄꯤꯠ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯆꯔ ꯏꯟ ꯇ꯭ꯔꯦꯅꯤꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯄꯥꯁꯇꯣꯔ ꯏꯟ ꯇ꯭ꯔꯦꯅꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯝꯒꯗꯕ ꯑꯌꯥꯝꯕꯁꯦ ꯑꯋꯥꯡꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯀꯨꯠ ꯂꯩꯇꯣꯡ ꯑꯔꯨꯕ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯅꯦꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯗꯨꯗ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯉꯥꯖꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯈꯠꯂꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯥꯜ ꯁꯤꯕꯗꯨꯗꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯈꯠꯂꯤ ꯀꯣꯝꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯁꯛꯅꯅꯕ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯅꯕ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯈꯠꯂꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡꯐꯝꯗ ꯊꯨꯡꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯌꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯅꯕ ꯃꯥꯏꯊꯤꯍꯟꯅꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯌꯧꯅꯅꯕꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕꯅꯤ ꯔꯨꯠꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯆꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇꯗꯤ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯅꯦꯝ ꯅꯥꯎꯃꯤꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯦꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯖꯔꯦꯜꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯔꯨꯠꯅ ꯕꯣꯑꯖꯀꯤ ꯂꯧꯐꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯕꯥꯏ ꯆꯥꯟꯁ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯔꯨꯠꯄꯨ ꯄꯨꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯐꯕ ꯙꯔꯃ ꯆꯦꯟꯕ ꯕꯣꯑꯖꯀ ꯎꯅꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯐꯪꯕ ꯍꯧꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯕꯣꯑꯖ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯔꯨꯠꯀꯤ ꯙꯔꯥꯗꯒꯤ ꯗꯥꯕꯤꯠ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯥꯕꯤꯠꯀꯤ ꯙꯔꯥꯗꯒꯤ ꯖꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯔꯨꯠꯅ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯗꯕꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯝꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅꯤ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯆꯥꯕꯣꯛꯇꯕꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯦꯂꯤꯖꯥꯕꯦꯠꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯕꯥꯞꯇꯥꯏꯖ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯖꯣꯍꯥꯟ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯕꯗ ꯑꯦꯂꯤꯖꯥꯕꯦꯠꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯁꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯀꯣꯛꯅꯅꯕ ꯏꯊꯛꯇ ꯄ꯭ꯔꯚꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯔꯦ ꯂꯨꯛ 1:25 ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯪꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄꯤꯕꯁꯨ ꯉꯝꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯐꯖꯗꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯖꯁꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯐꯩ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯎꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯥꯎ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯏꯕ ꯎꯏ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯕ 13:1 ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯁꯩꯇꯥꯟꯅꯗꯤ ꯎꯕꯅꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯥꯎ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯩꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯌꯥꯎ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯈꯟꯖꯤꯟꯕꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯁꯩꯇꯥꯟꯅꯗꯤ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯁꯔꯒꯗꯨꯠꯁꯤꯡꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯕꯅꯤ ꯊꯥꯖꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯡꯅ ꯊꯥꯖꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯖꯅ ꯏꯜꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯁꯣꯔ ꯂꯩ ꯀꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯆꯤꯡꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯖꯣꯕꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯙꯔꯃ ꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯁꯩꯇꯥꯟꯗ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯩꯇꯥꯟꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯖꯣꯕꯄꯨ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕꯤꯕꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯐꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯣ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯆꯥꯡ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯁꯩꯇꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯆꯪꯒꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯁꯝꯕꯟ ꯈꯥꯕꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯖꯣꯕ ꯑꯃꯒꯤ 10ꯗ ꯃꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯩꯇꯥꯟꯅ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯌꯥꯎ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯗꯦ ꯁꯩꯇꯥꯟꯅ ꯎꯔꯤ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯏ ꯑꯁꯦ ꯁꯩꯇꯥꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯏ ꯑꯁꯦ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯋꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯡ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯡꯒ ꯈꯦꯠꯅꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯟꯅꯁꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯥꯏꯁꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯂꯦ ꯈꯟꯅ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯔꯣꯏꯁꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯊꯥꯖꯁꯤ ꯖꯣꯁꯦꯐꯅꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗꯒꯤ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯐꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯋꯥꯌꯦꯟꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯔꯨꯠꯅꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯐꯝ ꯉꯥꯡꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯒꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯧꯐꯝ ꯏꯟꯅ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯖꯣꯔꯗꯥꯟ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯍꯟꯒꯅꯤ ꯀꯥꯎꯔꯣꯏꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯈꯟꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯄꯤꯇꯔꯅꯁꯨ ꯅꯧꯍꯧꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯕꯣꯔ ꯍꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯅꯕꯤꯕ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯃꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯥꯃꯦꯟ ꯀꯟꯕꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯈꯤꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯁꯤ ꯃꯔꯤꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯈꯜꯂꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯖꯣꯁꯦꯐꯇ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯒ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯈꯣꯡꯗꯥꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅꯗꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯒꯔꯚꯗꯒꯤ ꯖꯤꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯨ ꯄꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯕꯥꯏꯕꯜꯒꯤ ꯏꯇꯤꯍꯥꯁꯇ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯕꯗ ꯁꯔꯦꯟꯗꯔ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯍꯟꯁꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯑꯄꯟꯕ ꯑꯊꯤꯡꯕꯗꯣ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯣꯏꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯁꯦ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯐꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯊꯛ ꯃꯈꯥ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯕꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯁꯤꯖꯟ ꯍꯋꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯕꯅꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯦꯜꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯛꯁꯤꯟꯖꯔꯛꯄ ꯃꯤꯅ ꯏꯁꯣꯔ ꯂꯩ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯊꯤꯖꯕꯁꯤꯡꯗ ꯃꯅꯥ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯏꯕ꯭ꯔꯤꯌ 13:3 ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯕꯁꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯕꯅꯤ ꯕꯥꯏꯕꯜꯅ ꯇꯥꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯗꯤ ꯁꯔꯒꯗ ꯂꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯔꯒꯗ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯄꯣꯠ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯟꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯇꯥꯛꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯤ ꯇꯣꯉꯥꯜꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯝꯕ ꯐꯪꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯀꯨꯏꯅ ꯉꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯒꯗꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯎꯠꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯉꯥꯏꯍꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯧꯁꯥꯕꯤꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯥꯕꯤꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ
mahak tumduna leiba natte adubu mahakna magi matik magun ado matam chana phongdok pigani haiba thajabiu nahaktana yamna athuba pambagi maramna thenglena khanbagi wani mahaki mafamdadi thengba leiti matam chana mahaki paukhum ado lakbani mahaki matam adu yaudringaidadi tuminna leibani Jisuna chabok singi khong hambiba matam aduda Peter da Jisuna hai aina hojik tawriba se nahakna khangloi asigi matungda nahakna khanglakani hojiki matam asida aikhoina su mahaki plan ishorgi lambi ishorgi plan ishorgi wakhal ase aikhoina lamba phangde uba phangde adu matam kharagi matungda di yamna sengna khanglakpani khangdabagi maramna ahan badadi warauba pendaba sauningba poi adubu kona thangda ishorgi thabak to ura kandadi ishorbu amuk wangna thagatpani ishorgi plan magi losing magi wakhal aikhoina kaidongai dasu mangjauna na khangba ngamde aikhoina ningjariba thajariba mapu ibungo se mangna aikhoibu yamna nungsi mak losinggi horakphamni mak ingam ngamba ishorni haibase matam pumbada ningsingsi aduna mapu ibungo bu thajabaga loinana magi aningba apambadu karino haibasi khawrangna aikhoina ngaijasi mahangna tawba thawrang khuding aikhoigi damak afaba ngaktani haibase aikoi khangminnasi aikhoigi wakhal singato mahaki wakhal natte aikhoigi lambi ado mahaki lambi natte atiya nomadon malemdagi hena wangbagumna aikoi miyoibagi wakhaldagi aikhoigi lambi dagi mapu ibungogi lambi amasu mahaki wakhalna wangba hele aikhoidi karisu nataba laitani chafu sabadu mapu ibungoni aikhoidi icham chamba magi mafamda punsi kathoktuna nangna semningba mawongda sembiyu haijaduna mabu thajaba khaktada punsi hingnana bahonasi naning oibiyu prabhu ishor haiduna surrender tawduna magi tung injasi maduda mahaki angakpa pangalaba matik magunada uba phangjagani aigi aningba aigi apamba aigi plan pumba thadoktuna surrender tawraga ishor khaktabu thajabaga loinana magi haiba inba matamda aikona ishorgi lambi ado khangba ngambani ishorna aikhogi damakta khanbiriba wakhal ado matam maduda aikona khangba ngambani tamina khraba wayasi aikoi mayamgi mathakta ibungona bor pinabiba poirasanu amen